Llongyfarchiadau fawr iawn I Miss Jennifer Humphreys a Mr William Parkinson yn ennill gyda Romans Quickstep ar y dosbarth yma'r Stoc ifanc yn adran Rhanfrid Cymreig. Yn rhan gogleddol y prif gylch adran y Rhanfrid Cymreig sy'n cael ei feirniadu yn fan ac mae dosbarth 116 newydd fod dosbarth i'r ebolion ebole sy'n adferch 2 ddeiflwydd neu 3 mlwydd oed fydd yn tyfu dros uchder o 148 centimetr a jyst i chi gwybod Pencampwriaeth Meitain oedd enillydd o dosbarth yna yn perchnogaeth Miss Sarah Whitfield. Felly, dyn ni symud mlaen I beth sydd gyda ni ymlaen yn ei rwan, sef Pencampwriaeth y Stoc ifanc yn adran y Rhanfrid Cymreig ac yn gwylio'r cyfan gyda fi, mae Owen Griffiths. Mae'r adran yma yn un sy'n denu dipyn o gefnogaeth bob blwyddyn, Owen. Ydy, mae hon yn adran sydd yn tyfu bob blwyddyn mewn peblogrwydd wrth gwrs. A dwi'n meddwl eleni mae yna record wedi dorri yn y nifer sydd wedi mynychu yr adran yma. Felly, gyda'r adran yma, ni'n gweld 132 o ymgeiswyr. Llynedd 99, blwyddyn cyn hynny 115. Felly mae Clive Morse sef y beirniad. Cigydd oedd Clive Morse wrth gwrs, ond heddi yn feirniad ar y Rhanfrid Cymreig. Felly dyma ni'r beirniad, Mr Clive Morse yn taflu golwg ar yr ymgeiswyr unwaith yn rhagor ar gyfer Pencampwriaeth y Stoc ifanc. 1-6-4-1 dyma Pencampwriaeth Meitain yn enillydd dosbarth 1-16. Alan Charlesworth yn fan hyn. Dyma ni Alan Charlesworth yn arddangos. Felly'r ceffyl yma eiddo Kelly Phillips, Sanboro Sir Henry. Enillydd yr eboles neu adfarch un oed, sef y maint mawr. Y nesaf I fynd. Yn cael ei arddangos yn osgeiddig tu hwnt. Gareth Roberts o bosib yw'r gŵr yma. 1-5-9-3 yn dangos ar ran Mrs Elizabeth Mansfield Parnell, y Rotherwood Fancy That. Dyma ni'r beirniad unwaith yn rhagor, Mr Clive Morse. Gavin. Na, dim Gavin, ond Romans Quickstep y bosib yw'r ceffyl yma. Eiddo Jennifer Humphreys a William Parkinson. Rebecca Lamb yn arddangos ar ran Brydfa Penstrymlu. Penstrymru Our Mo Lynn. Gavin Ingram. Blwydd, dyn ban. Wel, Gavin Ingram wedi cael sioe arbennig yn ennill Pencampwriaeth y Stoc ifanc yn adran y Rhanfrid Cymreig. Dyma ni dyn ban Lafant ac sioe arbennig I Gavin yr holl ffordd ar Alban. Yn ennill yma gyda efo blwydd yn yr adran ar ddydd Mawrth. Mae hynny'n hollol wir. Wedi dod â 2 geffyl i'r sioe yma ac wedi cael 2 rhosyn rosglym coch.
Da iawn, Gavin. Y Gil Wobber yn mynd I Alan Charlesworth. Ie, San Brose Henry, eiddo Kelly Phillips. In the Welsh Part-bred, we've got a result in for the Third Party Maximum Perpetual Challenge Quench, which is for the best of the calculated maturity, not Opposite side. And that is the special 118, and that goes to number 1587 in your catalogue, which is on page 260, and that's Mr. Darren England of Dean Bar, Lavant, which is and very many congratulations to Mr. England, all the way from Aberdeenshire, very long journey to come down here to Midwest, and so many congratulations on winning the special for special 118. And then taking the reserve in that section is 1617, which is Mr. Jennifer Humphreys and Mr. William Parkinson with Romans Quickstep. And again, travelling from North of England from Lancashire. So many congratulations. That guy. A line from the TM's right shoulder towards the base. She stood there on the banking like after that.